Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Йӕ цард рауӕлдай кодта сабырад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Абон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу, Къораты Георгийы. Украинӕйы зӕххыл уый фӕмард хъӕбатырӕй ӕмӕ абон президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ ноджыдӕр хорзӕхджын ӕрцыд иу хӕстон хорзӕхӕй. Абон йӕхиуӕттӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ фӕстаг хӕрзбон загътой Къораты Георгийӕн. Уый хъӕбатырӕй фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Донецкы адӕмы знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ Георги ацыд 2014 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уый бынӕттон адӕмимӕ знагӕй хъахъхъӕдта ацы бӕстӕйы цӕрджыты. 14 мӕнӕ ошимӕгӕ мохмӕ Донецкмӕ. Шеди стесоздар, намона шеди. Спецслужба вести розвідка. Гранатометтан викуй сеппастана ёфтаён дастби. Шесодачана нодис Харковы Али свипами хутти. Та группа дыста. Вадиме наш группа бахаутта афта. Аше группа одиртека, инчи бахаутта он талмасам хостеста. Наса вот так хас купили свировнят кутты. Ваттар ирон адаман дердуки. Ваттар мороз машинаста хишанай. Наса он там қалмак хостеста. Азовта гицел баахты, на дас дас ми, на кыту ничи жаха, он то шаттаныста. Авта мәсәлес кысты файнардыги. На бойту сахизисын карумна. Штарик таджиро лаптал видео да сахиро стыджаба. Фыгоган одура сабур не сирофиса. Георги ӕвзонгӕй рауӕлдай кодта йӕ цард фашизмы ныхмӕ тохы, сабырад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Уый ацы аз ӕвдӕм марты фӕмард знаджы нӕмыгӕй ӕмӕ йӕ фӕстӕ рыстзӕрдӕйӕ ныууагъта йӕ бинонты ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕнахъом чызджы. Парасамозай фӕстӕмӕ Донбассы зӕхмӕ Ирыстонӕй чи ӕддӕгнчыди, хӕдон уыди сӕлӕгдӕртӕн, сӕлӕгдӕртӕ чи уыди, адонӕй сӕ иу. Сӕхбӕсты ӕзун ӕгзирауди, сагиродаг схонали, йӕ лынтӕ ресны хаста, йӕ шорттӕ Захарченкойӕй пример хаста йодӕмӕ. Георгийы йе нусон бынатмӕ фӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йӕ ӕввахс адӕм, хӕстон ӕмбӕлттӕ, сыхӕгтӕ, хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ, хъынцъымгӕнджытӕ ӕхсӕнад нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Абон та, хъыгагӕн, мӕнӕ уӕззау хъуыддаджы фӕдыл ӕртымбыл стӕм. Ирыстоны хъӕбултӕй та сӕ иуы йе нусон фӕндагыл ӕрвитӕм. Иу фӕндагыл ацыдысты, иу фыдбылызтыл сымбӕлын байдайы ӕмӕ иу ран сӕ уд раттын байдайынц. Фӕлӕ алчидӕр ӕмбары, ацы хӕстӕ нӕ рамбулгӕ нӕй. Ацы хӕст куы нӕ рамбулӕм, уӕд нӕ сомбон ноджы уӕззаудӕр уыдзӕнис. Мӕ табу мӕнӕ Ирыстоны хъайтартӕ, Ирыстоны хъӕбултӕй сӕ иу сӕвиттон ныууагъта, хъайтардзинад ныууагъта фӕсивӕдӕй сӕ фылдӕр зонын, цы хъайтардзинад равдыста, уый. Хъайтар ӕмбӕлтты ныхӕстӕм гӕсгӕ Георги алы хатт дӕр хицӕн кодта йӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй. Уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд хӕстон хорзӕхтӕй. Наш хорзӕх чи у, Георгиевский крест, иу тынг зын райсӕг, алчидӕр ӕй зоны хӕстон лӕппутӕ иуылдӕр. Мӕнӕй эрендӕг нӕу, ай раздӕр лӕвӕрд у, посмертный нӕу. Ай лично уыди мӕ номӕй арӕзт. Уымӕн мӕ чи сотличаться кодта, уыдӕттӕ представить кодтон Георгиевский крестытӕ. Мӕ удгосӕй куы арӕзтӕй, фӕлӕ хъыгагӕн, афтӕ ссыдис. Абон Георгий президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ ноджыдӕр хорзӕхджын ӕрцыд хӕстон хорзӕхӕй. Хъайтар йӕ фӕстаг фӕндагыл адӕм афӕндараст кодтой кадимӕ. Косы Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цӕгат Кавказы адӕмты историйы методологи ӕмӕ историографийы проблемӕтӕ, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уроктӕ. Уый фӕдыл ӕрдзырдтой зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон зонадон-практикон конференцийы. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгты докладтӕ стыр цымыдис сӕвзӕрын кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕмӕ сыл лӕмбынӕг дзуаппытӕ радтой сӕ фарстытӕн дӕр. Кӕсӕг-Балхъары сӕйраг горӕты уагъд ӕрцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсейон зонадон-практикон конференцийы хайад райстой философон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философи ӕмӕ культурологийы кафедрӕйы доцент Дзугаты Къоста ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты этнологийы хайады сӕргълӕууӕг, ног ӕмӕ ногдӕр историйы хайады хистӕр зонадон кусӕг, историон зонӕдты кандидат доцент Хъуылымбегты Роберт. Цӕгат Кавказы адӕмты истори, методологи ӕмӕ историографийы проблемӕтӕ, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уроктӕй фӕдыл ӕрдзырдтой зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, уыдон нымӕцы нӕ историктӕ дӕр. Конференцийы уыдон бакастысты дыууӕ доклады Хуссар Ирыстон президентон ӕвзӕрстыты фӕстӕ. Доклад бавдыста Дзугаты Къоста. Хъуылымбегты Роберты доклады темӕ та уыд нӕлгоймаджы ӕмӕ сылгоймаджы бынӕттӕ, ирон адӕмы зӕххы куысты культурӕйы кондад ӕмӕ сакралон къабӕзты гендерон хицӕндзинад. Дыууӕ доклад дӕр конференцийы хайадисджытӕм сывзӕрын кодтой стыр цымыдис ӕмӕ сӕм байхъуыстой лӕмбынӕгӕй. Последняя тема, она интересна тем, что сегодня большое внимание, в том числе на Кавказе, уделяют именно вот этой проблематике. Не будем скрывать, что раньше работа, бытование женщины в обществе табуировалась. Не было принято говорить. Женщина, она на втором плане во всех сферах, в работе, в религиозной сфере. Впереди всегда были мужчины, они главенствовали. Но, как оказалось, есть такие сферы, где женщина имеет свое определенное историческое место, в том числе во время трудовых процессов и тем более в сакральной сфере, в религиозной сфере. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дзуаппытӕ радтой сӕ коллегӕты фарстытӕн, уымӕн ӕмӕ докладты темӕтӕ сӕвзӕрын кодтой цымыдис ӕмӕ лӕмбынӕг комментаритӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзугаты Къоста конференцийы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимы ӕмӕ Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберты номӕй. Что касается частного в этих конференциях, тут каждый ученый имеет возможность апробировать свою тему в дискуссиях, в обсуждениях, что-то новое добавить, от чего-то отказаться и что-то, может быть, заставить своих оппонентов или коллег принять вот эту свою позицию. Я отмечу, что эта конференция прошла в очень интересное время. Отмечается столетие образования Кабардино-Балкарской республики, 90 лет образованию университета Кабардинского имени Бербекова. И еще была такая дата, это 70 лет известному российскому ученому, проживающему в Кабарде, работающему в Кабарде, Петру Абрамовичу Кузьмину. Дзырд ма цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары адӕмты хсӕн цы рагон ӕнгом ахастытӕ уыд, уыдон фӕдыл дӕр. Чертхъоты Регина, Къодойты Лали, информацион рауагъд абон. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент. Нӕ бӕстӕйы дзулфыцӕн комбинаты гъӕдджын продукци банысан кӕнынц ӕрмӕст не мбӕстӕгтӕн нӕ, фӕлӕ уазджытӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы комбинатӕн уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дукани. Куыстуаты архайды ис бирӕ ӕндӕр ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ дӕр. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта комбинаты къухдариуӕгад. Ӕввахс рӕстӕджы дзулфыцӕн комбинаты дукани капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн, радзырдта нын куыстуаты директор Цыхуырбаты Вадим. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц зӕронд бӕстыхай ныппырх кӕнын, йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дукани. Расширяем производство еще. Вы видели на входе, мы поставили небольшой павильончик, относительно небольшой, да? Это носит временный характер. Мы в ближайшее время снесем старый магазин «Горячий хлеб». Временно переместимся туда и на его место уже построим новый магазин, отвечающий всем требованиям. Сейчас небольшая затяжка в волоките документации. На снос мы получили разрешение, а на строительство нового. И проект мы вот сейчас на стадии разработки, готовки и, я думаю, в ближайшее время тоже сделаем. Дзулфыцӕн комбинат уадзы фӕлхасгӕнджытӕ ӕхсызгонӕй кӕй ӕлхӕнынц, ахӕм гъӕдджын продукци. Ӕрмӕст республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ уазджытӕ дӕр банысан кӕнынц, бынӕттон дзул тынг хӕрзад кӕй у, уый. Ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд, ӕрмӕст дзул цы уникалон рецептмӕ гӕсгӕ фыцынц, уый фӕстиуӕгӕн нӕ, фӕлӕ ма кусджыты цӕсгомджын архайды фӕрцы, кӕцытӕ сӕ куыстыл сты иузӕрдион. Фӕстаг рӕстӕджы куыстуаты ӕрцыд ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ дӕр, фӕфылдӕр кусджыты куыстмызд, уыимӕ райсынц премитӕ дӕр, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕронд ифтонггӕрзты раивынц ногтӕй. Закупили ряд необходимого оборудования, чтобы расширить производство и как ассортимент, так и Количество выпускаемой продукции. Вот вы видели, на входе стоит новая печь. Но одна такая у нас стоит уже в кондитерском, она себя показала очень хорошо. И мы сейчас планируем ставить туда вторую. Дзулфыцӕн комбинаты рауадзгӕ продукцийы ассортимент ӕппыныдзух фылдӕр кӕны. Ам цы продукци уадзынц, уый гъӕд ӕмӕ адӕн хорз аргъ кӕнынц, ӕгӕрыстӕмӕй иуыл домаг дӕр, фӕлхасгӕнджытӕ дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн у дзулфыцӕн комбинаты цур цы дукан ис, уым адӕм рады кӕй фӕлӕууынц, уый. Дзулфыцӕн комбинаты балхӕнӕн ис ӕрмӕст дзул ӕмӕ адджинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма алыхуызон соустӕ дӕр. Куыстуаты рауадзгӕ продукци фӕуӕй кӕнынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддийӕ дӕр. Цыхуырбаты Вадим нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы боныхӕстӕ цӕуы фӕсарӕйнаг фӕлхасгӕнджытимӕ бадзырд бафыссыныл. Уымӕ гӕсгӕ уыдон ӕлхӕндзысты соус туагы стыр партитӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕх Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрвитынц фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ тынг чи цӕуы, уыцы задыны стыр партитӕ. На наши кондитерские изделия, вот, я уже говорю, не говорю об основном виде хлеба, у нас много заказов, даже вот в частном порядке Северной Осетии. Недавно одна из крупных фирм Москвы быстрого питания вот, сделала нам предложение, заказ на, дай бог памяти, 25 тысяч литров или банок нашего традиционного соус туа. Коллектив рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фылдӕр кӕны ӕвзонг кадртӕй. Куыстуатмӕ кусынмӕ ӕрбацӕуынц квалификацигонд кусджытӕ, кӕцытӕ каст фӕвӕййынц Цхинвалы бирӕпрофилон колледж. Цыхуырбаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, студенттӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ вӕййынц цӕттӕ специалисттӕ. Каждым годом практикантов много приходит. Некоторые из них вот потом, по возможности, мы их устраиваем на работу и принимаем стажерами, экономистов, бухгалтерами, обучаем, и потом уже люди с таким опытом, а у нас в этой области прекрасные специалисты, как технологи, так и бухгалтеры, мы обучаем, и потом, соответственно, с таким багажом знаний, опытом, уже им легче бывает найти работу. Приняли много школьников, которые на время каникул хотели бы помочь родителям подработать. Молодцы, спасибо им за это. Нӕ ныхасы кӕрон дзулфыцӕн комбинаты директор банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстуаты архайды ӕнтыст уый мидӕг ис, ӕмӕ коллективы уӕнгтӕ кӕй кусынц ӕмудӕй куыд иу организм, афтӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт проблемон фарстытӕ цадӕггай ӕскъуыддзаг цӕудзысты, банысан ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан ӕмӕ Знауыры районы фермертӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕмбырды сӕйраджыдӕр ныхас цыд ацы фӕдыздӕхӕны саразын цы бантыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Отаты Аленӕ. Райдианы уал Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕрдзырдта проблемон фарстыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕтӕ низ зӕххы фадгуытӕ, афтӕмӕй сыл фидаргонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуынц паддзахады исадыл, ома сты ахӕм адӕммӕ нардуаты. Стӕй сӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ ӕндӕртӕн дӕр нӕ уадзынц кусын. Ис нӕм зӕххытӕ, кӕсы зӕххытӕ абоны боны мидӕг. Журын чавташы зӕхх у мӕл. Мӕ фыды фыдбынӕй ныууагъта, уыйас мӕ фыд куыста. Хъыгагӕн, абон уыдон нал кусынц. Фӕлӕ нӕ Журовтӕ по наследству мӕ дедушка уыди. Ӕз мӕ фыды фыды зӕхх никӕмӕн нӕ радтаин. Йӕ сӕрӕбон бирӕ мӕ искӕнӕ ничи кӕны. Фӕлӕ кусгӕ хотя бы бакӕнӕм. Зӕххы куыстӕн аргъ фӕзынди, тыхы фӕзынди. Ирынмӕ уыдис рӕстӕджытӕ мӕ бакуыстам-иу нӕ зӕххытӕ ӕз дӕр лично сымахимӕ иумӕ. Мӕ уыди рӕстӕджытӕ мӕ-иу слӕууыди йӕ себестоимость. Уый дӕр-иу нал ис. Алчидӕр джӕбӕх зоны. Фадӕттӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Мӕ дарддӕр дӕр Хуыцауы фӕрсы хъуамӕ фӕхуыздӕр. Цӕуылнӕ цӕуынц куыстгонд ацы зӕххытӕ ӕмӕ цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг? Районы зӕххытӕй абон цал гектары цӕуы куыстгонд? Зӕххы куыст цал фермеры кӕнынц, уый фӕдыл радзырдтой хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ. Поселочы администрацийы сӕргълӕууӕг Икъаты Заза фехъусын кодта, сӕ зӕххытӕй куыст кӕй ӕрцыд 111 гектары. Уыимӕ банысан кодта, фаг техникӕ сын кӕй нӕй, уыцы хъуыддаг дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан байхъуыста фермертӕ ӕмӕ арендаторты проблемӕтӕм. Уый загъта, зӕгъгӕ йӕм арӕх ӕрбахатынц районты хъӕуты цӕрджытӕ. Хъуыддагой мидӕг ис ӕмӕ бирӕтӕ се ставд къахфос ауадзынц ӕмӕ йӕ бӕрӕг дӕр нӕ бакӕнынц, искӕй сын хъыгдары ӕви нӕ. Афтӕмӕй та уыдон зиан кӕнынц байтыдтӕн. Ацы фарсты фӕдыл хъӕуы райсын мадзӕлттӕ, уымӕн ӕмӕ административон фӕтк ахӕм хъуыддӕгтӕй хӕлд цӕуы. Душе фарстайыл ис соответствующая статья мӕнӕ Шеджарчизгров Кодекс об административных правонарушениях. Есть статья, в которой предусматривается как раз такие вот наказания, административное наказание вот за эти действия. Видите, хайна ӕндӕр гӕнӕн нӕй участковыйтӕм куыннӕ рывналой уыцы фарстамӕ ӕмӕ совместно с сельскими администрациями вӕдджындӕр гӕнӕн нӕй уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ жалоботӕ фӕцӕуы махмӕ дӕр министерствомӕ уый тыххӕй, что фос зӕгъӕл фос ссӕуынц мӕ зиан кӕнынц адӕмӕн сӕ куыстытӕн. Техникӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уӕлдайдӕр тыллӕгӕфснайӕн комбайнтӕ, уый фӕдыл Мӕргъиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ быдыртӕ афоныл бахуым кӕнӕм, байтауӕм ӕмӕ сӕ афоныл бафснайӕм ӕркӕнгӕ тыллӕг, уыйас техникӕ нӕм нырма нӕй, кӕд ӕмӕ фарон ахӕм техникӕ балхӕдтам, уӕддӕр. Кӕдӕй уӕхӕдӕг хъуыды кӕнут, уӕд техникӕ кӕсы кусы абон хамы уыцы техникӕ фароны онг хам нӕ уыди. Кӕд сайынад иумӕ сраст кӕнут, кӕннод исты раст нӕ журынад. Мах уыцы техникӕ как раз таки центрмӕ рарвыстам фылдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ хамсы зӕххытӕ уыдон дӕр базмӕлой ӕмӕ мӕнӕ фыццаг мӕнӕ ашы бригадамӕ шы районтӕ хоншы хъӕутӕ хончушы хъӕуты дӕр афоныл куыстытӕ сӕуой. Ерын, значит, абоны бон, абоны бон уборгамӕ Хуыцау фӕрсы мах хуыджыстӕм сӕттӕ мӕнӕ буквально ӕввахс бонты уже райдауджени уборочный. Мӕнӕ ерын мах астӕ кӕнӕм, предложениетӕ сӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕ фарстатӕ кӕдон нӕм сты, уыдон вӕрджыстӕм хицауады раз. Мӕнӕ ныфс ис, мӕнӕн Хуыцау фӕрсы, кӕй скъуыддзаг кӕнджысты, уый. Ӕмбырды банысангонд ӕрцыд, цы проблемон фарстыл уынаффӕ цыд, уыдон цадӕггай скъуыддзаг кӕй цӕудзысты, уый дӕр. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Дзауы поселочы централон фӕндаг. Районы администрацийы кусджытӕ сӕ ног сӕргълӕууӕгимӕ хайад райстой ӕфснайӕн зиуы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр та уыдон фӕнд кӕнынц суӕртты алфӕмблай территоритӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ бафснайын. Зиуонты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы администрацийы кусджытӕ хайад райстой ӕрвылазон сабатбонон ӕфснайӕн зиуы, кӕцыйы рӕстӕджы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой поселочы сӕйраг фӕндаг ӕмӕ йӕ фӕрстӕ, ӕркарстой кӕрдӕг, бахсӕстой бӕлӕсты хус галиутӕ ӕмӕ аластой бырон. Кусджытимӕ иумӕ ӕфснайӕн зиуы хайад райста районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфснайӕн зиу у хорз фӕрӕз сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ уый та адӕймагӕн хӕссы ӕхцондзинад. Организаци фӕиуылдӕр рахызтыстӕм, ӕфснайӕм нӕ районы центр хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ ма курӕг дӕ дӕн ноджыдӕр адӕмӕй, фӕндагбылтыл чи сӕры фӕндаггӕрӕтты, уыдон дӕр цӕмӕй гыццыл сӕ заборгӕрӕтты сыгъдӕгдзинадмӕ сӕхуыдтӕг гыццыл ӕркӕсой, кӕмджы кӕрдӕг хъӕуы раскъуынын, кӕмджы цыдӕр хъӕуы ӕрбатымбыл кӕнын. Мӕ уӕхуыд адӕм дӕр гыццыл хъуамӕ ӕххуыс кӕной иуыл районӕй аразгӕ нӕ вӕййын байдауы сӕхуыдтӕг дӕр ӕфснайд гыццыл сӕ уынгтӕ. Махӕн дӕр нӕ бон сой ӕфснайджыстӕм ӕмӕ сӕ араздзыстӕм. Дзауы районы администрацийы кусджытӕ ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр иу экологион сабатбонон зиу сорганизаци кӕнын ӕмӕ ныр та суадӕтты алфамблай территоритӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ бафснайын. Ацы бынӕтты ӕрӕмбырд бирӕ алыхуызон бырон. Уый сӕрдыгон улӕфты рӕстӕджы сӕ фӕстӕ ныууадзынц улӕфджытӕ. Афтӕмӕй йӕ бафснайыны тыххӕй бӕрндзинад алчи нӕ фенгары. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр имийаг архайды фӕрцы нӕ имийаг хӕдзар суыдзӕн сыгъдӕгдӕр ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕхцон уыдзӕн нӕ алыварс ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ кӕсын. Кокойты Анжела, Теретелян, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.